Yo hayi dog. Hayi masengilambile manje. Lokho besodlula ngala ngakini. Yo hayi. Hayi masengilambile. And la sisodlula ngala kini sophuza ivati dog. Ayivati. At least ivati liyabambisa wena. Oh, ngiyasibona intela. Ubone ubaba mangena namapaloni. Hayi dog. Ubone ubaba bangena namapaloni nje nezinto ezikhala kahle. Unathanda ukunanya rot. And Ukurotha lokho and kwenza. masifika ngala kini wena into oyishoyo uthi endoda coza nawe ukudla. Mina ngeke ngijikise ukudla. Angeke mina ngijikise ukudla. Hayi mina wathi if siyaphuza amanzi umama wami if uzothi lambi yethu aphela ngathi hayi ngi-right. Ungathi obvious ungathi ushapha. Awukwazi ukujikisa ukudla emzini dog bathi if umuntu ofana ukudla ungathi no kunokuthatha. Ngizothi wena sowuhlezi angazi mina ngadla kini. And wena Sidlule kithi if dog. umama wakho ungena namaphilisi uvele uvale uthi ngisaya etoilet awuphinde ubuye. Hayi ndoda asidlule. Mina ngicabangeni. Asidlule endlini. Endlini Hayi asidlule. ndoda vayodla kini. Endlini asidlule. Ambodla kini. Ambodla kini. Hlezi wena kumele siyithi. Asambe sophuza amanzi. Uyacava umzini kufera. Hayi, sambe sofika ekugcineni. And emzini awukho ugesi. Ah, songitshela Awukho ngogesi. ugesi emzini. Sofuna mase uzongitshela nami ukuthi Awukho ugesi. Sophuza ivati kuphela. Kanti ugesi ungenaphi? uyamazi umama uzosibuza ukuthi si-right silambile. Endoda angithi sophuza ivati. And wena uyathanda ukuphendula kuqala uthi yebo silambile. Wena umuntu omgama kuphi ukudla ujikisi. And ukudla igafela lakini limnandi. And mina ebusuku umama wami uceda ungiphakela udla okuncane. Igafela lakini limnandi. Uma ngiphakela udla okuncane ekuseni. Lama yinto Ah. Mnandi la gafela. Ah, bese mina ngithola ukudla okuncane ekuseni nasebusuku. Yakhumbula bazosigaya i-seven colors. Ah, ndoda yini ma. Ulaba ngathi ndoda molapha kini uthi eh ndoda. Wangincitshani ukudla dog. Wangincitshani. Shuthi wena siwenza ngamabomu. Umakhiza uyakuzama ukwenza Wangincitshani. wenza ngamabomu. Ngangincitshani ukudla. Yabo abantu mabo mangincitshani uzovela insumpa dog ngala emuva dog. Uzovela insumpa. Thula samsekile, samsekile. Samsekile uphuza amanzi. Akunagesi emzini. Ugesi awukho emzini. Hayi. Awukho ugesi emzini ngenzeni. Kokucala ngakubona ufike ekuseni ngabo-7 ngithi. Ngithi uthi asamsojima kanti uyazi ukuthi umama uzokwenzela ukudla. Eh bangithumile. Bese wakhiza kwangibuza xoza mntana uzodla ukudla. Mina ukudla ngikujize ngiyakubamba. Ngiyakubamba mina angijikisa ukudla boy. Jikisa ukuthi uthi hayi yabona ngisuthi. Oh angikwazi ukubonga. Sibonga esontweni kuphela bhuti. Hayi umtshele makuthi hayi ngisuthi mama ngidlile ekhaya. Ngeke ngingancitshani. Ukudla ke wenza kade ukuthi ngigroza lapha kini nditayima lakho ukuthi. Ah, ya itama yami. Shuthi wena ngoba uhlezi ubona itama lami wathi nje wena wabona itama lami ingene. Manje siyavala siphuza ivati ngala. Hayi ngihamba kini. Mina ngizophuza phakathi ivati ayingavaleli ngaphandle yababa. Hayi nto ngizokuphathela ijeke. Le vati langaphandle yababa boy. Oh sofungena emakhishini futhi. Ah, and ijeke lakini linuka amakhandlela mina ngeke ngifuna ukuphuza ngeglazi phakathi. Hayi. Wena uyazi ukuthi usubamba amaglasi uzothini mama hambe efrijini uzothola ikholo ijuice. Umakhiza wakho umuntu ogrand ngenzeni? Hayi, bro. Angibothi Hayi. ngilambile nami ngifuna ikhamera. Hayi, Yini kanti? hayi. Hawu mina kancane baba siyakini manje ushaya ivati. Ngoba mina ngilambile. Hamba kini. Ngilambile mina ushaya ivati manje. Vesana nospeech. Hayi baba. Speech! Hayi baba. Vesana nospeech. Hayi baba, siyakini dog. Hayi, Siyakini. vesana nospeech.